My favorite truck in the whole. Where are we going, Junior? Okay. Que cumplas tus amenazas, para que sepa cómo ruge león. Si me la aventé fue por tu culpa, porque sé que un amor a huevo no resulta. Graba para abajo la moneda, dicen que cuando nos perdonan, la señal de que no avanza porque hace las cosas bien. Solo suelta el perro. Así solo se puede Luis R Conriquez, viejo. Y por acá también sí. Es una 38, la que cuida mi vida. No fue con mi empresa, pura mafia de la calle, pilas varias. My favorite truck in the whole wide world. Get down. Single cat at 150. It's too clean. God damn, they got 50 people on the hood. I gotta record that. If he doesn't burn, I'm gonna fucking wild out. Damn. Look at this shit.
Yeah. Hopefully y'all can hear me, but man, this scene is amazing, bro. I know there's a lot of wind, but I'm trying to work with something here. Alright, homies, so Junior and I are chilling under this tree because it's so hot, homies, but badass scene. Bandas y Trokas, our first year. This is so badass, bro. Like, this scene is crazy. Junior was telling me we're in the wrong scene, and honestly, I agree with him, bro. I feel like I wish I had a truck so that way I could just be like in the scene, you know, but man, it's just so badass. I was gonna get a corn dog, but I can't get caught eating glizzy. Año nuevo en un rancho de Honduras. Me han reservado, que no se celebrado, a veces de trabajo, sacrificios, más